Mo ni ako ang guide sa Marso 5, 25. Ang birthday karon guys 552, 520 and 521. So guys, pinaka best number jud ako karong adlaw guys nga ayud sa birth code. So nga atong single guys nga akong 125152 nga sige na ko gamitin idagko na og taya guys. Ang pinaka best eskalera na ko guys nga 687 pwede po na ninyong himuon 897, 798, and the second one is 534 o 435. Ika-last number guys, 102 o 120. Ang akong triple guys, so guys no, 999, triple 8, and triple 2. So kani guys, guide for 2 PM karon guys, akong double 116110 og 744 og 224. So guys, please follow my YouTube channel. So daghan kayong salamat guys no kay this is my first time nga nagama ko YouTube channel kay sa Reels